Dinkhai piuni lipoi wangsune. Hallelujah. Amen. Hai dinkhai bam hai presentation hall dung na mang chiulo. Chiulan la chiu, chiulan. Ni chiulo. Ura hamsai presentation kam. Presentation kan na first ga. Achiu second session le, chiu du, chiu du. Chiu change point ga last ni khai khai. Kham lam ma chiu. Chia mi mo chang. Presentation tu. Siu, dinkhai kumjiu, thainai di, aliu mathiutu pikhai nibo-e chiudi di, kamang tang lam, chiu rama kamang tang lu bamdi di, koila njiu adjustment ga bamjiu, mathiutu kamang tang lam ni program ga khai ni, mathiutu kamang tang lam ni chiudi, siamai tu, niu tu, hima chiu maniang ngao, mara mine chiu siamai ra. Siamai maniang ngao sui bamdi kuakhailo. Anai kamtang kamakbo di keng bamne chiu. Ai presentation chiubo tingga di Sir Bukso leng anai men thiu kambo-e chiudi ra sina gu preparation si kam tang kha Sir Bukso leng ra mufla kha chiu na gu memento nai word of gratitude chiu si gu kam tingga, samkhat kum sina gu expenditure di jijiu pikhan sai chiu aliu gu point ga, kam wi ni makle alung niu wi se. Pa chang siam niu pi si, wajiu man pikhai wi chiu aliu kam wi ni makjiu alung niu wi aliu si point ga kam keng ni ne chiu, ni khai makra mine chiu ni. Dintao khai, siroi na makjiu. Tuhoi Sir Bukso leng ra, word of gratitude, siroi na makjiu, muffler khat chiuluniu memento chiujiu si masum ga sang khat kumra ngamne. Chiu sisai tuhoi presentation ga, Second session le, ho chiu, khen thiu ma ma. Sisana. Nangniu khen thiu kha na. Sisa iniu khen thiu kha lu chiu presentation kam khai. Tim da khe ja iniu khen thiu lu chiu lu thiu. Sene. Iniu lim busy thiu ang lo chiu. Yo, yo, chiu, chiu. Makhum kisa iniu khen thiu khaine. Chiu. Tinggen lamambo, kendibo, aliu Rapiu, aliu Rawang. To this thank you, thainai timi pui pon pui ga aliu leng pikhaijiu. Aliuniu marang khai bam nai bamjiu, Advent Christmas wijiu tadkiu bamme. Rapiu natu thank you, nagu lungsara din ngam lakge. Aliura kasonmai buimakmai thiumi bam tadi nazan tukujiu pawan kakhana aliu chisingna kaphenmai, saikariumai mathiuna wang aruang najiu nakhuga natu thon ken kamdi sanra wang bam-e. Aliu mathiu nagu thoidam kuibo pikhaijiu aliuniu naken kamdi san lura Rapiu nang nkha khailo. Khatdi aliuniu chapuang, charuang chapa thiuwang rabga, wahinaga aliu mun aliu liga, wahina control thiukhaijiu, mai hina leng kachaboga kabuiboga tien thiukhai ngamlura Rapiu nang aliutu majang thoikhai nkha khailo. Sirona makjiu, aliuniu tadkiu lan rabo activities hinaga nangniu thoidam khai nkha khaijiu, kahao gasu kaloi katang nangniu majang malong tatien thiukhaira chiujiu, Piu panam san jeng gasu kahumjiu kheng-e. Amen. Amen. Presentation chiu hao tuan lam chiu. Din hai kanu sa si se continue thiu dara mine chiu. Niu ji re, thank you hao gan ma chiu. Chiusai tuhoi aliu dinwang sai aliu gu unit gu chiujiu Delhi unit gu president secretary chiu khaibo-e. Situ aliu wakhan nadi paliu leng kabuibo pilu ma mine, paliuniu aliu gu, aliu malin leng chiujiu mai marasa chiuniu wang tingga, khatdi wakhat khat kam wang tingga, paliuniu raijiu tatien thiukhaibo pen gasu, aliu wakhan nadi pilu ma paliu pijeng aliu pilu makge. Siniu presentation wa kabuibo kam makdi aliuniu paliu lungjiu benkhaine chiujiu paliu lun ngaodao khaine chiujiu koi wang labo-e. President piu aliu gu president thiu ma Rajen paniu wang haibo gift si sa dari lukhailo mithai phume. Mithai kadi je. Chabeng kapi mui khailo. Kam mui. Oh. Secretary pui Miss Julia paniu di wang khailo. So, so, ko so, ko so. Ko so, ko so. Sirmajiu thai gu, aliu gu matha ruangna jukhai ramai, kania khailo ne si kania di, nadi tao khaine chiubo aliu wa, pigu kamlu mai chiudi, khat chakhanlo, Wiram nai, Donwi, nadi, Gift la kham ni kham chiudi, dom gu dom na, ke dom gu mo. Chagan siang nai ji. Ramo, niang mo khai ram. Ram, puji tala sa tura ji khai ni. Sirnamajiu, thainai artist ga hai bambo paliutu lengdi wa kado kilang bambo chiu ni wang khailo. Raisam ga Nomi, second ga, ai, mathang mathang pu khai bam jiu, Miliangbo, khatdi, Nampon. Lengdi pui khailo. Hai, William o. William. Chaliu chiu hai Pilates chiu hai ma na. Khat ga Prampon. Ungsa ruang. Na, khat chiu pam ne hang nang khe le. Prampon. Pam ne hang na hon la. Chiuma hai pasi wang makge chiu, pale me koi kana kamne. Mathase nang aliu gu program taliu khai banner hai pakhiang paniu taliu khai siniu paleng di. Oi. Chaliu kam sui khai paleng di hi ma de hai. Ai, ale, ma sui e. Paniu chagan dong. Chiu chiu matha paleng di sui. Le kuma sui bo e. Pasi leng di bam bam me chiu di ra pan padu wang tang mak jengniu adjustment kam lan ramne. Machiu mani maokhai ma ramne. Sisai ga sir Pukso leng hai muffler nai. Oh, sorry. Memento re kam tangla bi minjiu lim khai me si. Khiang ne, adjust wang ne. Sir Pukso leng ra. Sir Thoikhai khuga, khai ma ni speaker Thoikhai khuga, hin ben nin khai di chiu na mine. Presentation mai ki mi di keng pi hani bam me chiu di nthainai ra aliu gu yo mathiu son ne chiu si bam si chiu ani din keng jun sai le dao la mi jini. Mathiu matha kani keng jini mathiu nu pi hani bam tadi tao sao chine. Chiu son ne. Sir aliu hagnia aliu gift keng dao ne chiubo. Chiuse aliu wa kaden ma hagnia je gift liang gift kama kama ne chiu dinbo. Gift luang jeng. Di biro di kalu ni me pa me pa wang. Guitar ni pa me pa wang chiula je. Ai kam niam di thiu ma, Hagania leng wa, kima te, gift. Hagania leng, this gift. Wa gift mo e. Ui, bu wa ria. Ani bu le. Suya atu san, aliu san kira presentation ra. Ame habu riang pun dalo, kan da pun dalo. Habu riang ni. Thank you, aliu sponsor le masu presentation loi ne, dubai pass ni ga sai. Secretary report and vote of thanks ase aliu secretary report dikhai. Namane hai nam chui. Mata chapi nia mo tare. Ngai skip li. Secretary report pira ma. What dikhai nai le, last one dikhai. Aliu gu kam lun pasai i point na aliu gu. Agu di kam sai ma de. Tan na tong. Aliu in fact membership fee khap lu da rise din khap la. Yo, yo. Ntha kam aliu membership fee khap lu je chamai khang rangyum dai. Chamai khang rangyum dai. Total amount khang rangyum dai, kasiame kai khat rangniu, kasiame kai sum chiu. Pi chiu jeng gasu niu aliu gu total amount se, i di calculate thiu mungai tha da. 54 into 300 in the zero one. Calculate thiu. 54 into 200. 54 into 300. 16,200. 16,200. 16,200. Calculator mi sa kre ma. 150. Mazui kre ma di lo. Plus 300. Okay. Iniu raokha kam jimji bam da bai. 16,950 rupees. Bai. Nthaini, nthaini, my membership fee gu piu mama. Pi mama ra pi kha sui-e. Membership fee pi mama, secretary gu pi kha di sui, tima sara gu di pi kha sui. Ko mi re, lungsa pi kha lo, ti di din khat din tao kha lane. Haiji aliu membership fee nthai re, aliu Advent Christmas, masong ra aliu Advent Christmas kam ga mo di bo. Tin thai ra aliu Advent Christmas ga khat di na hai ni, aliu book store niu, sponsor thiu khai di, chiu jeng gasu nthai ra hai, Advent Christmas ga khat di niamai chiu jeng, di din khai. Chiusai ra aliu gu tuhoi main balance bam si 16,950 bam me jo. Siga i nda ni la thiu din pao bo la thiu nda pu record kam sai ma um. Npao bo chiuga, npao se pakhuga rakang, nda book store rakang samniu. Pikhai bo, pikhai bo pu, khuga samniu bam me chiu-e. Chiu sanu kakire wa report wa lungsu ma chiu aliu membership fee sanu kakire wa lungsu ma ge suan ma je aliu nda ni fasting program thak kam kam bo dibo kamnia kam ga akilung kam ga, rakang i aliu akilung kam ga re Haichiu chiu, nchak suma na sangkhat leng chiu nchak khangbo chiu total 4,500, total 4,585 aliu fasting program nia ga thin haibo-e. Chiu i, kha kamsan ma siniu WhatsApp group ga de kamsan chalung thiura update thiu hai gane. Chiu, haibo kam nolum kha, i di, nkhani khang khang nia piung lan chiu, chiu, kam tabek se sem ganiu, kam lu ma ta. Khang khang nia di pi di piung mi chiu, piung kama mi chiu, pi kam kha mi di pi khailo chiu di tao kha lene. Chiu kha dam. Yo. Hai, secret. Ko dao tam ba. Tali tong jai tin le. Secretary report, point ya pihaine. Tire hai ka, aliu collection kakambo masaire. Khangsiam gu donation daobo ja. Khatdi nthaini expend thiu nubo, point ya chiu pihaine. Suiniu, pakhiang haibo, chalale hai katiu kasa lam haijiu tamne, masaire, hai decoration lam haijiu tamne, katiu re, pull up thiujiu, ya. Siji collection ganiu kadaobo. Khatdi hai Sir William niu kapibo ji 10,000. Khatdi hai chi Charapen niu kapibo donation ji 3,000 ja. Ye total wangsaira 44,100. Haisi collection khatdi donation ganiu daokulu-e. Chiuluniu total expense saira 15,310 ja. Haisi total expense ne. Hai decoration kakambo katiu kasa ge, khatdi gift gu ja. Kamma dao, kasabo chiu, puna kakambo chiu total expense e. Khatdi balance kabam siniu 8,790. Cash in hand siniu 2,620. UPI ga kabam siniu, sorry, hai cash ga kabam siniu 2,620, UPI ga kabam siniu 6,170. Chiu haisi expense khatdi balance kabambo ja. Chiu total balance saire 8,790 ja. Haisi expense khatdi balance kathiubo report chiujiu dinkhaibo khatdi, papana expense thiura bam hai, bai hadi gas ting kanubo masaire, katik katabo papana ja, kang kara bam hai siji, tani, piklu saini, tinsoini chiujiu detail thiujiu, group ga update thiu hai bini ya. Chiu haisi security, come on. Secretary report de. Atuho thiu ni. Vote of thanks chiu. Pang adin haine. Yo, hamthiu kathon thiu-e khatdi. Nthaliu tang Christmas gu speaker ja chi thoi khaibo. Padi wangjiu chale dinmui hai-e. Ai lu kataobo chiubora, paniu di wang haiga changam kam bamme, khatdi evangelist thiujiu changam kamme. Chiu tingga aram midi, suisara chiujiu cooperation pisara gu chiudi ai di lutao hai paniu na chiu chale din ga ja. Chiujiu achi di chale din din hai. Padi haiga liu, spiritual guide thiujiu bamme. Chiujiu pa kabamga ai, aliu kakeng ra chabon mi ja. Ye chabon mi jengniu chiu, haichiu mairam name bam saisuijiu, ni chiulo, ha, achi paliuniu kabamboga chiu paliu kadin di suijiu, katiam kadin di suijiu, mai kakim ra katiam ra hami ja. Chiu paliu sai di suijiu, changam di kamra kam chiudi pang din tao hai jiu. Palanjiu, hai contribution, aliu kania hai, chiubam dadi khangsiam paliu lung dijiu, kania songkeng di pikhan di bamme. Niu di thon kiu-e khatdi wang bammai. Niu rangkang sian dan roi makjiu niu pum wangsiajiu program di pi plan wi khaibo. Masaira wangjiu pi, ni chiulo, aliu part part tam bamme. Khatdu, iri kasiam de sim ha-e, hai, achi tiang di sim ha-e, na kalu khao tiang ga di ire. Ngao rai kachang wi thani niu. Chiu niu lin di ngao tiang, achin di wi-e. Ya, kamu program kami taliu ga di pasai di wangjiu. Wang hamthiu padam lungjiu lunglan khelo, chiudi din tao khaibo-e. Siroi makjiu, nthaini, haiga, aliu program host thiu kulan chaki li khai bi bambo. Hai, hachiu lam jia. Di thon kiu-e chiujiu chaki mi di pi mui pi khaijiu. Room masaira, paliuniu taliu kasu di taliu khaijiu. Wijiu wang aliu di haibo program di wijiu, kam kalu jengjiu paliu di thon kiu-e chiudi din tao khai. Siroi ma program ga hai kabammai, yo, niu, kasiam ra point ga me tanglu mamne, niu changam, point ji phak tam saisuijiu. Chiubam dadi, niu pum siak sijiu me, aram midu kat, ni chiulo. Ni chiulo. Liangkhon niu, nung tang lam ma thaira hai. Kakung chiura me ja. Yo, chiujiu me nzao haise. Khatdi wang program ga chalui thiukhai mai, leader kamkhai mai, thai chalui thiu wang ramai, compare thiu wang ramai, hamthiu di thon kiu, chiudi din tao khai leng-e. Yo chiu, ire, Chalad di din si mak sai si di tia, haiga aunty, saonai aliu gu pi, hai, chairman piu tu pi, kasia point din khai dalo tiu, pa din hai kaniu tia. Ham thiu tu thon kiu-e. Mangai kumjiu hai, wisirai aliu kung chang gu mangai ne, siniu kuakhai ramne. Aliu gu speaker piu leng khai wisirai ni, ni hang ben ni halo. Wisirai, ni hang ben ni. Lungbulo, lungbulo. Thon kiu jiu ne, wisirai niu tu di, jia, ni zan din tao jiu. Chang jia we aliu, kumu program chiu, chiu, mai di, willingness chiu ji, hakumu pi pa ji di chara gu thoi dam me. Kumu pikhai rap tiu di kung di kung mai, changam changam mai, kumu outside ga lung tai gu mira. Tiu ji, lung di pikhai, tu di thon kiu aliu. Kam bam de, kam ngai nu, kam ngai nu. Tiu ji. Maningtao hai. Sir ma je, kadi bam ni aliu secretary pini di din mui din kiu ne, ti de, din ham thiu du thon kiu jiu ne, ti ji re din kanam hai, ma aliu niu jiu-e. Ni kam sai niu ji, cooperation pi mui pikhai bam de di anai ra, anai gu kasuan gu maliang, kam tang kalang gu maliang. De khai ga ki pi ni pi. Makat kala. Ching ham ban ti de ni. Ham thiu cooperation pi mui pikhai. Ham rin di tiu tang thon kiu ra tiu si tam di. Words cannot be expressed by our feeling tiu si. Akhu adi bam mine thai situation ra. Tiu di mathiu niu gen ta khai ji, mathiu niu cooperation pi mi ji, pikhai ping gasu, di thon kiu-e sir na ma ji program ga tam tam mo, ki mai di wang, liu du khai tang ma bam de di wang, takiu khai ji, sir na ma ji, aliu gu, aliu ga gu, William di pu gari, thin ji aliu, thin piu sui, thin piu sui, thin khai di, tiu di wa pi lung ma, tiu de di alung niu-e, tiu de di pasai niu-e, poi ga just tiu bam ra-e, manang du. Jia. Chara niu thoidam khai rabo-e, nangam kam hina ga di chara niu thoidam. Aliu niu pitang ma bam tadi, wahina si bamme siniu. Aira, waladi prepare di thiulu ma, waladi din dadi prepare thiulu ma chiu tingga, nongbung jiu, ira, thon kiubo chamra, dinlan la mine chiu mani bam tingga, dinkhai mara daola mibo jengniu. Alungga takiubo bam mi jengniu, dinkhai lan maksai daola mi. Mathiu thon kiu matha mui matha khe chiu luniu peng cham khe chiu mathiu kanui khalan. Thon kiu de. Secretary report khatdi word of thanks haise loi. Chiusira, tuhoi, pakak khat aliu makum tadkiu karabo gu, chiu maksara, dasai aliu leadership gu makhem thiu kada kha de, leader kada kha mi lung kam lem ga di de, nta gun de kada kha lem rabo. Chiu makum tadkiu karabo gu nde gu program de maksara fundraise gu nde ne gu. Sigu makhem thiulo, chiumnai leadership gu point ga makhem thiujiu, chiu khaira khai chiu lun ni sa niu. Aliu gu lottery gu hai give exchange gu kamlu tha ho chiu-e. Tuhoira, makhem thiurabo se tuhoi. First ga leadership gu makhem thiu khai, leadership gu se aliu gu tuhoi. Nda sai, nda hai, nda sai niu kasai kha hai ga ni, mathiu jo kamu chiu ga din thai kum se, kasan siang se. Rajen ra bamde, kakimi se, Rajen hai, achi suda bi bamde. Kakimi hi wo kam ga tide. Nda kum tansin se leadership gu lan se, makhem thiu lan niu. Leadership gu lam khem thiu lan niu makum tad wo kara bamde chiu sai ga bi tad rabo. Fundraising de chiu kam rabo. Chiu maksara membership se, nda kum kum kam ma maksara. Aliu makum saira tansin ga ma chiu gu lam gai pon ga. Pamkum, pamkum dinkhai lule, sui, sui, sui. First ga leadership gu lam ga se, paniu, paniu kam niam dilo, hana du khaisa wi rabo, hana du khaisa wi rabo chiu se, pagu, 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 makum dinkhai lo leadership gu se, makum di su, chiu, aliu gu ra, aram gu paliu ra chiu, nthai kum kada khan makum, makum kada khan, Ma kawang mo di. Sti wan ti wan dadi tu ti ma kam le, chiujiu aliu kadam mak lan tuhoijiu. Ya wi, aliu gu organization ra kadi gu ma tadi tu organization khat bam sai sijiu chairman, secretary, master and de president, master finance gu de gu da bam ma dollar sai sijiu khang khat niu pasu pare hung kam na dibo. Isi gu leadership gu lam ga de. De chiu ra, chiu de. Nai mo kum mo. Audience tu kam, plan, pu kam kum de no, pu kam kum de no ne. Ne chiu sa wi ra chiu de. Mathiu ke chiu, pu kam kum de da chiu. Gu secretary, gu leadership gu chiu. Ne din da ne, chapang ne din din ke no. Din tao ne. Din tao ne din do. Chap ne, ne kem chiu, din khang khat ne din ma ne. Chap lu, tao lu ne din khang lu, la lu ma ke. Maji ni maji we. Chiusai le, ndasai, 2024-25 gu aliu gu member, aliu gu executive member mizan kenkhai bine first ga. President sai iniu, secretary sai Julia. Si pahangga executive member bamse number 1 ga Mthasen Lydia Liu, Philemon Bao, Prabon Bao, Tasiwang Liu, advisory board ga bam siniu Ajipao Kenthon Liu, Thukhai Bao, Khamai Bao. Ai, ani khangsi advisory board khatdi executive member se khangkhat, khangnia, khangsum, khangdai, khangniu, khangcharuk, khangchania mu dibo. Chiu beli di khabo beli wangje. Chiu haiboga aliu kang tang ma keng wadi lam si ma num liang khai ne. Siniu tha kumra membership, chamai kada mui lune kasan kasan de khan lune chiang kariam du ja khan lune kam di kam. Chiura ma i nungha ni niu i din ma kumra kulong wamra niu. March, April ga i kulong wamra niu. Agu di president post di vacancy bamme niu company mi. Atiu company mi kan sana kan ro mi kan ati. Ri chin kakhai mi chiuram ne. Aram mi le yung kathiu mi. Chiujiu paikhai sara. Kamkhai di kamkhai sa wine chiujiu dinkhai dintao le. Chiu mane. I kam malum ne. Khangla kalong mum si radao lai dibo. Chiu sa sujiu wang kam kha. Agu pakhiang kamsen khalu ira wangra kamne siniu. Niu haibo lamdi poina makhem thiulu ne. Saotu president khailo, secretary ra tu bam sulo para bamra dibo ira kalong wamra niu. Niu tu tuhoi dun sense kha. Makumra. I March, April kum kalong wamra niu. Gu post ra niu. Kamdi kamsi kama jeng gasuniu kam kalu kamkhai mboi dibo. Chiujiu sujiu pasai kam wan ra mira, mariang, marakjiu, khatdi kam wijiu kamra di dinkhai lane. Ngara su, phak su di. Haibo president gu lamse, meeting rabo, charajen na ma gu, gu kum rama. Na, gu kum masan di du, kam na gu gu nang de. Ai, chiu, kaki de, aliu active thiu la sana president na secretary ra, Delhi ga bam sang jiang lam du ga bo. Chiu, kaki ra, executive gu advisory board ra mira, nde ga gu, i kulong mana di, advisory board kha, i full board ga lu ga jiu di bo. Chiudi para thiu ra, secretary na president ra, para thiu Delhi ga active thiu bam masa du la bo. Chiu haisi ji yo, paniu, rajen, ma kum kum mene, chiusai de, yo, ai din dance la me, chiu mase pang kum mase hung ban su wa, ma kim du wa, khai sai won le rang gu su ma tu de. Chiu kalung marong pa re, paniu, senior di senior paniu, nde lu ni poi si bi ra chiu wo. Chiu paniu kum siang mene sai ra chiu nde, dong dance la me. Chiu paniu, kum mene sai ra, aliu rong wan sao niu, so ni, ma kum nde khao ma di di, any, toi, aram mi du, kulu, chulu, rajen di khane dira, active thiu wo liang marong kume bo nde kume bra mi je. Aram mi ra ma rong, ai di suma ni, di suma khang khan suma, jang kamui da. Mai rong di mena, liang gu program padi mai ra mem dai suma. Na, khang khan gu program di padi mem dai suma. Nsoi ni, Ara mi paliu khang kali sa thiu pasai ni chiulo, Liangmai chiu wang chiubo. Chiu aliu gu ra chiu, leader pi di suman di chiu, public jiu ncham kam, mai di chiu active thiu mak kam. Chiu siniu president kumbo, secretary kum khung ra, nsui ni mani di, ma kum tang ga active thiu sun lu, aliu khai khe. Yo, rajen pa ma sai ira, pi tu kam tu su, chiu yo, paniu comment siam ni sai ra, sitame. Paniu comment, kum siam ni sai ra, aliu rong saodi active thiu mirabo. Ma rong gan di, pangam ran tadi di, kasui jai ja skam mai sui rabo, chiu do. President na na khanbo. Saodi, chiu, niu gu makum ga saodu, president na oppose kam khanbo, saodu, hung khanbo chiu je. Dinda lo chiu, dinda lo niu, hana le sui active gu, ske hende bazar chiu, direct pazan lo khat na ti sui ne. I dinla, disira, rajen maga na wangra pa kampham thiu ba. Kampham sun. Share ma. Share ram la mai la. Adi share za bam ne. Chiu share thiu ma. President ma di advisory board ke bam ne. Chiu ma tadi nang share ma sai tuhoi ra hung ma la wa ma. Nadi hung wa the makha bo-e hai mi kum sai tuhoi. Khangmai lia pi pu, wibo lokhai pi hung wa the makha bo-e chiubo nadi tukum de su hung zu wa chiu makha bo-e chiubo. Wa gana hana share thiu luna wa masai ra sima chiu de na, pa share thiu ma sai ra hung di hung ba. Wa gana pa wang ra le share confirm thiu ne chiusai agu ra, ira second day de hai wilu bo du. Chiura, tuhoi panai leader thiubo tadi santak malo khainiu wang kungbo-e. Nang nai bam dabo sai chiujiu haichiu nang tai kama masuang hana tu pakhiang se, pazai se dinkhai bi. Dinkhai ma tadi padi kam di kam lubo-e. Chiu manai, leader kathiubo chiubo si mala makbo-e. Leader kathiubo si, amanniu ra tara lu bam tadi changam kamjiu maksai chiune, tu pha riu riu, wadi kathiubo ra lungabo chiubo sisiniu. Leader kathiu mara, mariang di mariang, mara di mara, siroi na makse, amin tam di wi siroi na makse, angam kam si di kamlu kara lu khai maksai ba ra chiubo. Sisiniu, era second day thana tu de. Wilu badu ra khaisu. Chiudi no pa wang kara leng, chiu tuhoi kampham thiu maksai ra khai di khai bamlo, nang hung di wa the makhai, chairman se. Chiu tuhoi, ai wa kam mating ayo, mathiu kam ni kamlu tuhoi ra kha khaidu de chiubo di panam panam ga kasia ra chiu panam panam karai tha chiu kamlu kara madi kem bam tala chiudi na, tuhoi ai mazang changam kam chiu nai bam cham sibo ga ra ira wilubo ra malum ne full support de pa kamlu bo de. Chiu, chiusara hana, nang wa ganiu wa masara hana lu khaisu. Chiu, nang wa kamakbo ga kinang di hung bamsu. Chiuluniu, nang wa masai chiu hana lu pon khai ga chiusu de. Chiu nai secretary sira chiu atu khai maniu, hana du secretary, chairman ga masara chiu wilam du ra ma secretary ra khailo. Aliu di lung dia na ma ka. Ma kum dao lu sa wo ma chiu ni lung di ma di. Kum nang ma di lung di ma. President phung ma. Secretary ra. Aha, chiu de na. Yo, tuhoi direct nang pa ma ta di tu, tuhoi ra kam kara bo pathia pazai ra chiu ni kam so so ni tuhoi leader mai san tang ma bo ye chiu. Param param ga di di leader kam kara bo thao pazai na si ra chiu kam ma ra bo. Chiu nang pa mta di chiu na lu kam su chiu nai secretary ra thiu su. Nda sai ni ma di atu khai, chiu ira atu khai. Angam mathao di kam makge, chiu nai yo din kabam kum leader thiubo ji kungbo-e, chiu aniang ni patient thiu, chiu maksai chiu marong kabibo, changam free thiu kabi madu khai maksai kungbo kungbo tuhoi town city. Ai aram tu nam khai nga jiang kungbo chiubo tuhoi ra ka. Pabam haiga town city ra sai chiujiu me wangbo nde nde sisi, papum changam poina ngam rong kabibo, nde gu nde gu kata di tai sun sun tu da maksai panai sisi niu, haiga madi thiu ra thiu ra. Chairman leng ra chiu agu ra haina de, agu ra opinion, second de ra na. Chiu second haichiu, nalo chiu haisira, kang kali ta. Leader kahum ji, jai khalun din dira, as, aliu organization point one ma, chiu din, chiu di jai khalun bam ji. Chiu dira, changam chiujiu kamchang kam ting ara. Sidi mala makbo-e. Sidi khat chiujiu jiu. Organization di ma sim ma burden ni bam. Chiu kalu ni jiu di. Leader khat chiu si, any problem aram mana chiujiu, mai gu tala di aram mana si problem bam sara aliu tad man ra. Chi khang ya. Siji sira. Nang katini skill de thichung khai. Tuna sini kalu maro bi mi khang ja, si sira ba. Tad ngam ra ba. Problem khat pa tingga, example ga, President Secretary, mai di mema, example ja. Siam ni wirang ni khat. Si, tam ni, si mani ni khai. Executive ni khai ni mema. Si sara si leader khai para manu tam ja. Si kumu leng leader khai sang ja. Leader khai si para ma si ji tu sang. Tu sang na sang leader si another burden ni. Ya. Le another duty, another seva thiura. Ajan tu, aram tu seva thiura. Sini, ra sini pa tingga, any problem. Pa tingga, oh, haiga, example ga, Ram ki example ga, oh, people nai gi so example ni, example tu. Ya, di nong tingga, ali. Leader mi kha, mera sang ra kata ya. Yo, aka khara dao kala bo wan di ban ra ba ya. Sida di tu, at least, kha khara, sibi di, executive ni kha di, si ma ni, si ma ni, just ni si. Next ga, nani tek ma na kam tek kha tiu si kumu gun di present thiura pageng ma ja. Ti ma sara ali leader hung ja ali advance Christmas kam ra leng leader hung ma. Main ra pasang ra problem wan. Leader hung ja. Problem ga sai thiu ka tingga. Sarang sungsa le khur ti sukun di sai thiu gu, masara kamang kamaro gu. Aram na khur sarang sungsa ju ja. Pang pang tad ma, pad di pad ma, ti si de, si ne sana. Leader khung thiu je, si leng pe sang ra. Leader hung gu bam je, ti, chari magen thiu nu kam, ne, resource kara, ali ne pakhiang ra, kam ngam la ra ja. Thiu si me le, capacity di ha. Ti da di, apum thiu je me, we should be the first one to comfort them, ja. Should be the first one to accompany them, thiu si bam ra. Si kumu si responsibility si hung ram nu kam di silo chiu rai ba di kani. Ti pen pu meaning nani ni na du hung kalo chiu di din kalo chiu chiu di kani la sira kam. Ti manai ira da ni ali chuma kya kya khani ju khani wi executive nam nam bo ke. Khania khania ma. Khania khania khai. Na khai ga hajang ngum na kan ra khai sui. Ni mara income nia mara khania nia khai ken ma di sui ti mina income nia. Je ha khat di sui ni. Ha khat di khai ni income. Ma khania khalak ga de ma lem ga ti song je. Ha khai khai ga ti si na ne active ti company ge ti. Siniu pai kumu manu kang, khangkhat pa masar siga khalin ta. Chiudi sala khangkhat khangkhat ta thiu ta. Chairman na secretary bamme, wa ma ga ja. Khangkhat na kha, khangkhat de sidi kemne. Chiudi sina su ga thiu kam su. Ja, pu kam niam te khat ja, sam niam. Chiu haitu kaphei bam the ra pageng hai chiu haina tu khai jin ye kumbo. Wan niu se. Hai chiu hai chiu na hai chiu sa na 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 na. Chiu hai secretary le lam kam su lo secretary le. Hai chiu hai chiu kai. Rajen pang wo siang le chira. President ji wilu tu khai su. Na pui na ka kama sa secretary kam tu ma na kali ma. Hai chiu. Direct ram ta ram ta. Secretary pin di ka fir lo. Rajen pang wo sang wilu president khao su na secretary kam tu ma. Secretary ra khang khang ga tu khai pini wi ra wa hai pini na. Idi point ni kha be ti. Nai hum ban lu he. Chiu Rajen di Julia di play ma kum masan ma masan ma chiu ban jia. Chiu masan ma wang wang sa wang mathak thiu kam ne jia. Wang maksai nai hum kam ma lo pu propose se. Chiu wang tang sai yo Julia di propose thiu khang ne sui ye wi wi Christian kam slo. Secretary ra wi lam pi kam slo. Ya do. Pai ji ya do. In case ga lu da. Khangnia re, paisila he khangkhat, paisa. Nji hangnia, kasen hangnia sindola he. Nanggu executive member, par khangnia, nanggu mi, maidung dam ni nanggu mi, Mathasan wi ne, Mathasan nai, Delhi kha wi dibo, Delhi ji gu long mo chiu. Khangkhat tu khai. Khangkhat sui. Aliu mi khangkhat rama khang, khangkhat rama khai, khai sui. Chiu nai i din bi chiu. I ra kam ni ma sun makge, chiu bam sa ra wa bi makge, kam bam di sui, chiu de i si. Ndang, haichiu chiu bam niu lam si mak, wom sa ra, kam chiu lu kan te bok so so hara sung ra. Takhai. I propose thiu kani ra, Wilambo, Wirambo, simi di kam sui-e. Second, i khangnia paisi lakge, i wang paisa Julia Petlam chiusa ni kung lakge. Khangnia Petlam paisi lai, chiu tadi dum Petlam sa pai ha de chiu. Chiusai khangnia Wilu nai Wilam ni ka suine. Chiudi nai malo khangnia. Yo, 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 chiusai chiu Wilam ya. Toi ni nang di confirm thiu ma, i di confirm thiu ma, bo ni chiusai toi hung bam sula. Wadi chiu katen sai se, katen sai chiu. Katen sai si, executive meeting ko kalo chiu, group ga update thiu khan ga chiu sinde, group ga ra meeting, yo, phone kam kha ta be. Katen sai chiu, i chiusai. Suina, phone kam kha ta, i din kha kan la. Chiu nai, aliu haiga din ne, no. Aliu haiga society thiu, chiu kam mo sai suijiu. Hai kumga leader thiu kungbo-e chiu. Leader leng kada khai bam tadi leader thiu khai chiu khai chiu khai nai chang group ga update thiu ma tadi mai di ken ka ma. Respond thiu ma mai cooperation thiu ma sara hai kumdi i di mai di kam rabo-e. Sisiniu, leader thiu raleng kada pa khai niu niu lungnibo, mathiu niu lungnibo kada khai bam sai suijiu. I kam kabambo kaki di i di alai khai kam ya pa di palai khai kam ra tabo. Chiuluniu member midi cooperation pikhailo. Chiu maksai cooperation pi maksai wa kam si wa tu thuibo labo sisiniu. Leader di khai bam khai masu tuhoira chiu ting kanu niu thiu katan na katan sa thiu chiu panai gu ses chiu chiu ready bamna chiu nai niu request thiu sira mai hina de any wa group ga maniu wa patingga daolu-e daola ye hai chiu-e chiu di kham chiu active chiu respond di pikhai. Chiu nai mathiu cooperation pi chiu kabam lon chiu kha khadu cooperation chiu dinkhai ma chiu. Simai ye chiu hara sira, president nai secretary ra, akine au sira, Wilum nai Wilam ye lum rabo. Simai jiu. Chiu sira, makum gu membership gu fee je, nthai kum kum khabo khe chiu ma, nitro bo si je. Membership gu fee je. Membership gu khabo khe. Achiura, amount je nthai kum kum nai cham kha bam ta khe chiu ma. Nthai kum kam kania ji ma ji. Kasim me. Nthai kum kasim chiu jiu. Chiujiu, chiu, ai, nthai kum kum chiu ma kum ni chiu kha ni chiu ma khe da. Amount ni cham ma khe, pi mi, pi ma, pi ma, pi ma, chiu si do la khe. Nang Delhi bam siar wen sara at least ga before half year ga jiu, chiu pi kha da kam kam lo. Aliu gu ra chiu tuhoi wa aliu, ha Delhi ga nung je fundraise kam wa. Npui di lungsu ma membership fee wang ni chiu changam kam sena. Chiu sije membership fee ra si chiu khaba su chiu. Last, nthai kum kum kam kaisum jiu member khat ga. Yo, yo, si. Chiu nai hai, hai lam ni. Hai rammi wa khat je, marasa tini wang tingga rammi wang ran da sai, na sai ra. 2000 chiujiu aliu ini gu chiujiu pi-e ja. Sibo di yo, one team sai suijiu point ngai increase di, hangkha hangkha khu di paimatang, ai din sigu mai, sikum wan gare, point nga amount di di ndirlo. Kha siak khai chiu, ji point nga 3000 kum di khai sui-e. 2000 kum ra point ga thaira wa di lam si tang wi chiu lele, rangkang wi ra thaira 2000 chiu si wa lam si tang wi chiu lele. Chiu at least 3000 kum sui ni chiu si. Dinkhai ni. Chiu mama. Sina, sina. Di pikhai lo he. Siga dinkhai ni wa. Thangga hangga di wa ai din si lai ja chiu hangga pasan sa nang sai chiu si. Aliu ham chiu contribution di pi bam ram de, ham chiu kha sui bam kha bam ram de. Chiu yang kum ra ai wa din si la wi da. Chiu ni kum kwen din tao. Para thiudi aliu gu ra, chiura khatdi rakang ha sai sui chiu any membership mi di pi mui ra ta di sum ga kha mui ne di sira di ma rakang ma chiu. Ya aliu gu, kum ga chiu wa kan jiu aliu wa gu source phiu luniu rakang fund phiu ra wa rakang ma membership fee kha khai. Ngao tuang tingga, aliu atiu kam lo ne, atiu ga, rakang atiu kha khai, atiu ga, active thiu khai khai chiu. Chiu si kum ga ni aliu gu fund ra sani si ni ko na aliu. Atiu ga ra sani kaki ra wa, kalo lo ko mo me chalu, khang kilo me chalu ki sia ma. Aliu gu ra para thiu membership fee na chiu. Program kam ga active thiu khai ra chiu si niu paha de. Membership fee dum thiu pi hai di sui he. Aram mi ji si ma ga, aram mi ji party tam tam le, khang di sia khang ma di, aliu wa si ma wo. Membership fee ji sa ji mo. Na membership fee tha khang di sia khang lo, mathiu ji. 56. 56 wo sa ni, aram mi dun sa ma, aram mi at least ga 90, 100 ba sia lo aram mi. Cha mun cha tara. 56 sa de. Tamjiu no. 80 kasan bam, 90 kasan bam. Mai le, mai le, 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 le. Kiang, kiang, kiang. Member fee si di. No, no, mo mi la si wi, kumbo hung wan ji kam san de. 1000 na, 1000 pro event din da, 1000 na release khai chiu. Chiu si bang ga thousand chiu. Chiu thousand chiu ma. Yo, rang ma khai la. Member fee si di haiga ai Delhi meng kuba mi je, aliu di no ja khan khu ja kap kap ku mi diu. Member fee si di paramba ra, kalung kuba mi gu paramba di sira de da. Nang di i di na khara soinai pasui, hangga di tune pasui. Sibo ga, dinwang lai tingga, nang i, nakha nakha kaphi mi liang. Theroi mane, hangga mara thini pa tingga, phui ra je, aigu unit gu thiuje, maksara, aigu unit gu thiuje, hung ta kra, lung kuma se, budget hap sa sije, akum phi, akum akang kong tingga, membership fee je, hangga khatdi suma, haji sui ma ro. Haji je, kamsa ro, mass tiu kam ra de. Ani pi su pi ma sui tiu ni ma ra de. Haji adi member khat le, tiu je pi pa ra de. Haiga gu ai budget bam sa sui je, haji kamsa sia ra de. Kamsa sia ra je, nakha di suma, i di suma, nang di suma, phu phu sui nai pa sui, hangga gu di pa di sui. Haiga ni hangga gu di wang kam ra bo. Chiu siga ni membership ra hangga khatdi suma, habon ga deadline pi sara habma di pi rabo. Nang i kang ga ne kasum de phiu la je, ron tai kum ma kasum ma dibo. Kham thi phiu lu kam ma mui dibo. Chiu siga, hab ga deadline pi sara hab deadline ma di pi rabo. Chiu siga ni ai active thiu tiu ji siga di si di si rabo. Ai nam na kung active je. Ai membership fee ko le pi kapa je na. Haji poi thi da di ai pi kapa je si di si rabo. Si de ka di kam sa na bo. Membership fee de pi ngam la sara, haiga me nang ni rakang phi wen je. Ai, anam ana de phui ne chiu me kwan tingga, agu union khat du, kang kane kasum ta pi ngam ma sa, nang kara me rakang phi wen je. Hara mi, haji ra mi de pi ngam sara, ai point di, anam ana de contribute thi me chiu ja di si rabo. Si de hangga khatdi suma, membership fee lam ra, kham thi ji hup hung ji na kang hung ra. Kang kasum kha si, chiu di ai kasum kanda pi ngam de, pi di su. Hangga khatdi suma, phu phu pa kam rabo. Si kham di pi ngam lo, chiu la de da. Si de na kha le. Ta le. Si membership fee lam ra, membership fee hana bi kumbo. I di kadi mi thi Delhi ga lung bamme, chiu de sira le du membership fee pi be sa wa ki ki du wi. Pasa kina membership fee wi. Niu interest down le chiu su ma, i di Delhi bamme chiu gu du, sikhai ra de membership fee pilo chiu le le da. Chiusai ra makum tang klan ra gu de, aliu makum de chiubo sai, de chiu khai chiulo ha, arami aruangbo si, de chiubo sai aruang lobo. Siu takum half year ga nrong khat chiulu niu pasai wang nrong khat clan chiura ma, di sibo se. Nthai nrong nia chiu ma se. Three time he. Wi Easter Sunday dum sa sara. Easter gu ra, si Easter Sunday gu ra, sira tam lan ma sira. Three time na rong hai sui he. Mar ga tingkum pheng bang leng je mar ga kang khai. Chiu ru, mai, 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 mai. Tu kam, kam sara kum hai. Aram mi kha kha rong za mau di si di mau chang mau. Yo, haibo aruang gu si information ra, at least ga prior si ja. At least ga 1 month or at least 2-3 weeks kum ra prior piro. Chiu ma aliu, pangam pangam tam tam ga di da. Issue di han kang ka sui ma, kang ka sui di issue ma chiu di da. Yo, mathiu wang ra wai chiu pira si da kang tang la ni ra. Mathiu wang sui chang ga gu prior ra information di ma si ra. La la wo. Chiu pu wan pa, pu gu chahiu tu plan ni su chiu tingkum phen bang gu di March na. Achiu kang hai. Aliu, achiu normal rong suan ra fasting gu rong thiujiu tak rong keng hai. January kaloi ga rong khat fast. January ra kaloi na wang ma ha ba le. February na March ni tu we. February ga February ni ka March ni tu we. January de chamai. Ko ni ko mam te kam se. Chiu de ne chamai ko ki ra March de. January kang tang awang de. Atin rong niang rong sim, February sa dun sir. February kam no. February ka khan da. February ga. March ka tang ka. February ngam na. Sida niu. Kanggi wan ga ni nia kam hai. February ga, February ngam na khat. Sida April ngam na ma, April kaloi na ma, khat kam na. Second fasting kam na. Sai gan da sai kum ne October ga. September ra ma, October ra ma. Get together kum ma. Chiu, another. Get together kum da di ka su fasting. Fasting kum khan ga first gu aruang na chiu fasting kam su. February ga. February ga ji first fasting. Isai ga April gang ga siniu get together dia. First get together. Isai ga September. March, April di kam di sui di de tuai changam. Guest house kumbo, restaurant kumbo, family kum kakam ra suti. 1 month kheng sai continue, 1 month tu ma sisi khe ra kum wei tu. Sisi niu hai kum changam kakam tu aliu ra kum ka changam kam ke mi tu. March ga rong sara, March, April, May, June. Si kamo chahiu nia, chiu khe ba ma sai. Khang changam kalo chahiu khai kalo suti khe, chiu rong kama chahiu khai suti khe, chiu si kung wei. Tingkum khai khang once lai ga ni khe na ko sia kung sang kung wei. Sisiniu March ga kakhai se ira wi, mathiu le wi ra kam tu wi agu maning kum. Chiu iniu kam niang ra, takum khao lu siniu, before half year siniu meeting, na fasting ha jibo. Chiu after half niu get together ma kam chiu, chiu ra kum ne. Chiura kahao len ra, takum kahao ga January kam mani February kam chiu. Yo chiu sira, before half year sira, chiu kaba fasting kam sa chiu kasi blo. Chiu ra ma kam jiu wang, sports bam ya, conference bam ya. Chiuni silam ta sa chiu. Chamai ra, wadi chamai ra kang gao ra da kun sila ga. Aliu na kam ne sa ra, aga thoi fees ka kum hao kuma fees ka khana chiubo. Isi puan ga wang karam ru wang jiu ra ga. Sa sa han ja. Wang ma karam ru di man di du ai. Chuti phang ma ga, o, chiu di man han wang karam ru wang ga. Wang ma karam ru wang ma. Chiu di expect thiu sila chiubo. Aliu chamai. Aram mi rong ga wang ma siang mi di bam ma. Ne rong ne, ne rong ma so ron ha. Oi, hata chang wang rong ro kha ne so ron. Chiu sidi paliu hata chang wang rong, chiu wang suma ba de wang. At least mai khang kariu sen sa there is enough. Yeah. Chiu le ne, kahar ko ma ke mo khang ka si di wang ne. Minimum ga mai khang kariu wang sa ra aliu nam gu ra ken da ken ne. Le Liangmai rong ne, Liangmai fasting ne mai khang sen di. Meeting he di mai ma. Khang ai chiu rui ma de wang. Ai si ma, atai di khang ta ki ma. Mai, 15 ke ra. Wang sai ngao. Chiu si chiu bai chiu sine. Wa mak leng, chamai ra, masan sa ra, sang aliu haina. April, example, chiu maksai May na, kha sing May siam na, ka wang ma ja. Kha lu wang di, kha lu ra, siam wang na kha chiubo, sibo adjustment chiu. Chiu April, February dao lam na ka, April ga ma, May ga ma, kam khalan siga siam, ka wang ma. Chiu siam ga wang ni kha kha wang ma. Chiu sira chamai na siang siang ya. Di dao ma ma, seng di dao ma ma, sira ba. Chiu da di du, di mara aro, poina aro ma ken mi ke. Chiu da. Ine, two fasting kam ra kam khe. First ga ra, February ga ra fasting kam khe. Second ga ra, April ra ma, May ra ma. Siga ji get together kam khe, ya, first get together. Si first get together ga ra, pa ga kum kam si. Chiu ne, third ga ra, chiu, alim da sai kam da kum September. September ma October ne sai kam de. Last fasting ne. Chiu siga, si khai kam. Chiu sa chiu le Advent Christmas. Chiu ra kam da khai chiu. Ni kam ni. Takhai, hai, makin di mai ma tu, tap sila na de bu. Takhai, din hai, de, nchiu, tap na khai, nthao na bon di, de, tam ni. Chiusai chiu continue, nthao kum i wang kuma ta chiu kam lo sai chiu kam bam ne, i wang na chiu kam chiu information group ga, wang ne chiu goodbye chiu. Yo kam wang da ne. Chiu ne, am ne ga niu, chamai phiu khai, phiu khai dia ma lo chiubo, chiubo. Chiu wang kuma tai ne chiu. Wang kuma tai ne kung bam ne. Hap lam lam sai ne jiu, secretary le pili la ge, chiu i ni wang sai chiu wang nai. Niu, nkhim thiu kam, nkhim thiu plan di sui, niu, kam ra ko. Chiu, agu lam bam ne, chiu na aliu, arong ra si le, tuhoi, chap chan, timing le din ka ke. Chiu de arong sum, arong Christmas sum, chap dip si arong bai chiu, arong na kam ke. Arong sum, arong si, yo. Ngam gung, arong si le chiu, get together jai kam di sui-e, sui-e si di. Chiu first ga di fasting program. Yo, arong sum arong ra. Jo, takum jo. Takum arong sum arong ra kam chiu. Niam bam lo. Program kam pa gap tini, update thiu gap tini. Kap ka di kap kasia me like mi di pikhai, pikhai sa wilo. Langkhai di ngao ma mi ke lam si ma. Chiu di ai di program di kam para di achiang, achiang kariang di lung ma. Chiu sir, member, team nai executive member wira, wi Beli wang jeng gasuniu pamlen ga wirang du khang wan ne. Wi pamlen sungjiu. Na wang mu. Mpa de sai review dibo. Jadi sina du khang len chiu chat cho. Chiu sir member colleague mu sir next time ra chairman secretary, chiu makge, president secretary niu executive member kadalo, hai aliuniu kada mane jiu, sichiu aliuniu mizang changam kam ram du jiu, mizang niu kam ga dilo chiu mane, hai aliuniu kada khai mane di wa, oi makge da. Siniu next time ra, president secretary kada ga, siniu kada khai executive member lung khai ga khang dia khang dia paliuniu nzang bim du kada ga chiuluniu, khai ga chiuluniu, company bine chiu. Thank you. Kam dam sa hum na khe he. Sui ne chiu, ai wa, takum gu chiu. First day, fast and prayer se, February, March khai ga, khai ga kan no. Get together di tuhoi, August, September khai ga kum kan no. Kam chun mane sira, chiu last ga wo chiu hai gu, every Christmas kan ga chiu sui ne. Nje, wa chiu wa kan ga. Tiang le fix chiu kung lo, tuhoi tiang le fix. Wa program ni chiu, kui ma do la chiu bo. Christmas do sem da. Ima se hiu ra bai se. Christmas. Chiu nai aliu gu je last ga i wa ki ting hai ni mane. Nthai kum je. Aliutu chaga ni ra ji ma ji, chaga ni ra ji. Request kan ji. Si kam kumi ji. Aliutu si chaga ni chunge leng na ji. Prior ji. Before 1 month aliutu prior pi wa ji o. Chiu mai kam phang kan ke ma kumi ji. Aliu si kum kum ga active si ra kum pra si ji. Palam ra. Chaleng leng si mi keng ma chiu aram mi paliu malum ji mai khai ma chiu la liang gu thiu ji. Chiu si kum kum ga pra thiu active thiu ra kan chiu bo. Kan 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 ji ma. Yawi. Mathiu du di kam daola di la di du leng si bam khao ra. Masong kam kam khao ra active thiu kha la kan chiu si kum kum ga di ji. Chiusai ra haigu meeting gu lam le chiu wa din lan so la rung ta me chiu president secretary masong kum ji kabam kum bam la bo wa. Katam lu kam na su rang da panai lu su kum sa le panai lu aliu kulu khai lu ji khai lu de. Jia membership fee ji da sai kum kam ka si kha lu lo. Ntha kum kha ka jia liu arong su arong ne first ka ji fast and privacy February March ka khai. O ngang lam ji August September kum khai ti lo last ka jia kum advance Christmas kum khai. Ti ji. Sir, ai meeting ga, sir, ai sir, wa, di sana na lu tam de. Sir, ai, wa, meeting ga, lu tam de, wai da, sir, itu ne, di na sir, ko ba sir, kam ni di na sir, di na ne, entertainment ko kam pe, wai da, ya. Membership fee ra, 20 sa ma yo. At least ga, mathiu ji. Half year ma ga da, pikam ra kan lo. Before June, ya, half year before June sa. Kang kai sum kum de, mai pi la, wa, ni sum ma, ni tiu. Kam riang lan su ni lai ro, mi pli sai na khulam na le do. Oso, sulu pi lo so. Sikmang di, aram ni tamtam sase, part tamtam sase, ai sikmang. Lai phui mi nguni o khem. Part in charge, executive, kani ro kam pa. Tuhoira home ro manang dam tiu, chalui home ro, chalui hall entertainment, give a chance ro mi home ro, trade home ro, live wi home ro continue tiu. Home ro tura, meeting loi mine. Meeting loi mine, live wi home ro. Tuhoira choira bo nung bo liu. Choira bo nung sai liu. Live thiu sai liu le mang ro. Meeting loi mo no, meeting loi mo. Makhem thiu loi mo. Tuhoira home ro. Tuhoira live mai kring su, meeting loi mo. Choi home ro. Tuhoira ni, live choi home ro no. Home ro bo. Live choi home mo no. Meeting loi mo no. Yung se ma bai. Yung se ma. Yung sa sa ma sa. Tuhoira mathao bo ngusu live mai kring su. Mathao mo. Live ngusu lo, tuhoira meeting loi mine, mathao mine, entertainment loi no mine. Tuhoira chachiang riang le la nambang sura chamai tu. Ka zo mi no. Ling ngao ma paliu chen sai so, live. Mai lim dai ko tiu. Ong ro ko yam di. Maya, mani ni. Ya, tu ra, kitchen mi du lai. Mathama, di ha kang re kang me. Choi, choi ne he. Choi ne. Hey, bye. Hello. Ram ya kang di, everybody. Welcome back to my channel. Welcome back. Kiu kalu lo bai kam sa hai si. Kui de, ati ken si su. Kiu mo. Kiu. Ati ken de singju. Pao chi pum pum nang ma de choi tame. Choi tame nang ma dra. Choi lame, choi lame. Ngosu. Ne choi tame. Amen, ni lo he. He le, ngo le. Choi mdan de. Lottery kangam ka sir, chumi khat di lang tiu. Kangam ma. Lottery ru wa ka ru su ta. Direct kulu tiu, bahang ban kulu kulu. Chumi khat di lang su tiu. Ai, lottery ka lo le, tha bam da le tiu. Ai, ni buka ka, ka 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 la la, ka le tiu. Lottery ka su tiu. Bu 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 su tiu. Lottery la, hai simple le sia. Akhang ni lottery ga ka jo, ka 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 lottery ko ni. Hai, number 9 ni le ka ka tiu. Tiu pa number ko ka sa sina pu ni tiu. Ka na ki le sia ka ni ta le. Lottery won no me, choi me. Tuhoira lottery won no me ne. Live, live thiu ma phui bam su. Aliu nukhor ma hang nukhor ha. Mina mana khora changda. Makham ji lottery ga Rajen Rampon Wilu, Elisma Mathasan Thoidawong, Changlu Kinsowi, Nagam, nagam tamhan bamma. Raisang luja. Tiru wang. Oh, agu me gift koi sukhe. Agu gift koi sukhe. Gift exchange comment soti me agu gift koi sukhe. Agu, sana. Agu ra ka kumme. Agu bai se, haji kumme. Ai, gift soni khui do ra pinda khe. Aji agu bai, agu gift yo. Do, koyong kang, i work kong. Asi, agu ruwa lung ma ni, agu ruwa ma ni. Yo. Chalui, chalui di thiuban di sui, di plep plep koi ban jang. Chalui di ta on the live, pli chang sang sang me chalui di lo. Cho, cho, chalui wa cho. Gift exchange kam ran ke, gift tha bam ke, gift tha. Wait, tak, tak, gift exchange le jini. Exchange ra kam de. Live gift exchange point point. Example ga, nang tin ku ko pe dai ya ka, tin lo ka. Live gift exchange ko. Live boy, live kami da, live kami da. Pen ma bo. Ibu ye ketiyo ka. Rajin, Rajin, wala sa. Rajin. Eh, Mister Rajin. Rajin, diman, diman, diman. Rajin home ne, achi Rajin home na. Pamra pupalo. Rajin nai Wisirai. Pigalo, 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 pigalo. Ngosu, ngosu, live, live, ngosu. Nganga chalo, nganga chalo, nganga chalo. Hensai kamuli kalo. Chalungsa, halum camera lungdi phuigalo he, mai live phui yang sai si. Number 0. Number 0. Number 3. Number 3. Rajen nai, achi Julia. Achi na si. Nganga chakalo, chipa nganga chakalo. Mula ka mula lo. Alum pilo, alum pilo, alum pilo. Yes, thanks. Wow. Thank you, thank you. Next ka, Wilu bo. Wilu na khong khong su. Chairman. Chairman gu turn. Wilu gu mo no. Tu kam rui he. Ya, hoi na ma di. Lungni gen na. Mo gift mo wi ba. Haiking kam si ni jo. Eh. Wilu nai ai. Madam no athoi ja. Oi, kachu khai de, kachu khai de. Oi, oi. Oh, alam pui galo, alam pui galo. Next, next. Next, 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 next. Next ga, Alisma, Alisma. Alisma. Serial number 4. Serial number 4. Serial number 4, 4, 4. Whoa! Alam pula, alam pula, alam pula. Comment piu la choi man man liu. Ka me photo nam de ba. Serial number 13. 13, 13 si Akhon. No. Thank you. Next one. Oh. Serial number 2. Serial number 2, oi. Oi. Alam pula, alam pula, oi. Alam pula. Yes. Oi. Serial number 14. 14 ma? 14. Chandgem nai Kasungwi. Alam pui galo, please. Oh. Na uru ngao he me. Chamja. Serial number 10. 10, Zangena Tasiwang. Wah! Oi, oi. Niwa. Chiu pagu ji e. Pagu ji me pagu ji e. Din kum din ma kum. Bana ma. Aspanang sansa wing ne. Yo, yo. Wa ma ga lam bu ga lo. Oh. Debut. Oi. Oi. Ai, vice champion hai Rachel. Alum pagalo, alum pagalo, please. Alum pagalo, please. Oi, oi, oi. Achi kam mani hai, Bangalore gu represent. 16. Silver nai Akung. Alum pagalo, please. Alum pagalo, please, please, please. Seven tu na. Tuhoi sira, wi machun bo. Wi machun. Wi machun. Seven. Wi machun nai Kasidin. Wow! Alum pagalo, please, alum pagalo. Oh. Okay. Serial number 8. Wow! Alum pagalo, please. Oh. Tuhoi sira, bye, Tenzin. Hero gu bai. One. One. Oh, one guy. Roma. Wow! Alum pagalo, please. Oh. Tuhoi sira, bye, Tenzin, loi me, tuhoi ra. Reaction, reaction. Kama bo. Six. Serial number 6. Reaction nai Nomi. Wow! Alum pagalo, please. Memory. Achi tu kai, achi tu kai. 17. 17 ma. Achi chape. Wow! Hello, hello, hello. Hello, hello. Okay. Memory forever. Last second time. Nagu chui mamai. Nang dar. Akniam ken tin dar nang dia. Kalu wana hian rong mo tu. Nang da kam do ne. Alum pui lo, please. Oh. Thali gu lottery kadam ga Mister Miss kata wisim nai, Miss Councillor. Oh. Ana pu cylinder bilam eh. Oh, gas stove ni ni, medium ma de. Alam puilo he. Salam thiu. Ngao jiu e. Tuhoira give exchange loi mina. Tuhoira matha rabo nuam nani. Meni nam, meni nam wi mi e. Meni nam wi mi e. More interesting to come. Turan lungnan lang wasuya. Tuhoira matha rabo nuam no. Yo, Mrs.